Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Sabah al khéir mor báiyain, acá gorí bála asó bóliyoré. Yián tu ekkán hóbor, ze Arakan Express News Media hoódde zibá Ong Jomur media asé, media ibáttu ekkán hóbor publish goijjé, hás gorí añárar Mongdor hálir mutallek. Ong Jomur mediattú ki lekér ekkán sai. Gaunzi hoóde headline or maze lekí de, Mongdor cóoror maze asé de Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole de asé bola zori dhekka mari nelai di féle, cóorottú nelai di féle. Hoóde yián abbar hoi. Mongdor maze accíl de kissú Ruáingga ókkol. Ar Mongdor hári kissú farar maze Ruáingga ókkol ziín baki táki gil goi. Beci, beci, beci icca maincé. Mog bagire cúdor bái buli buijjíla, Ruáinggare bái buli no buzó. Mog bagire tuáñra endilla bábe support goijjíla, zeén ebbe tuáñra cúdor ek maar feçor bái dilla, héen buijjíla. Buzó né, aijja Mog bagi híine Mongdor maze ki goré sóiya. Ibá media óiye de Ong Jomur media, The Arakan Express News Media, ibá Ong Jomur media. Mediattú lekér de gaunzi maze abbar hoiyán. Mongdor hárittú, Mongdor cóorottú Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore dhekka mari, dhekka mari mani gate not dóri, en hoó. Ruáingga zubanor maze hoó bóle, gate not dóri nelai di bóle. Buzó né? Yián ese tulí goijjé de tarík óiye de 6 tarík September giyé de goto foóru óibo dóri. Buzó né? Te nicóttu lekér de Arkanor Mongdor uttore Yagong fara hoódde yián, óuzu yiánottú Ruáingga ókkolore, buzó né, Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole de asé farattú mani dhekka mari, mani duk diyóre dhekka mariyóre ítarare nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé. Farattú nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé, ítarare Bangladecor uzu dónor uore mojbur goijjé hoi decítti ókkole de asé hoiyé de hoó mozin zana giyé hoi. Nicóttu lekér de goto giyé de Marcot. Goto giyé de Marc óite loi Kembang fara hoóde ekkán Mog fara falla. Kambing fara, Kambring, Kambring. E fara yián Mog fara óibo, e Mog ekzon bóle muc beci tui ki, saiya. Kambring hoóde fara yiánottú bóle, Mog ekzon bóle muc beci tui ki de eçe, íte añzi giyé goi. Añzi giyé onor mani ítare Ruáingga mari félai de en buzur de ítara ya. Buzó né, muc beci tui ki de Mog, Kembang farar. Íte añzi de tomra giyé, e sobob yián deháiyore. Mog íte muc beci tui ki de, Mog giyé íte añzi giyé de sobob yián deháiyore, Mog bagi ókkole, e Ruáingga ókkolore de asé, bola zori de asé, duk diyore, farattú nelai di féle de en hoódde uá. Decítti ókkole yián hoiyé en hoódde. Ó Mog giyé íte añzi giyé de, ítar wajá yián deháiyore. Tar mani íte añzi zone ítare tuáñra mari félai de en hoitó sadde. Hotá buijjó né? Yián sobob yián loi, wajá yián loi, e Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore gate not dóri farattú nelai de. Hotá buzón né? Manúic inore Bangladecor maze dónor uore mojbur gorédde. Yián nicóttu aró lekér de, Mog bagi party hoóde ítarar Kyagong Tong hoóde fara yián, Kyagong Tong óuzur fara yiánottú Ruáingga ókkolore de asé, mani zanor hótara. Endilla bábe ítara de asé domki der, farattú nelai dibar cót, ítarar zanor hótara. Toi ítara zan basaibálla buli de asé Bangladecor uzu, ítara dónor uore mojbur ói giyé goi. Yar baade aró de asé añctouwa óuzuk. Buijjó né? Mitado añctouwa. Añctouwa family bóle ítara, ítarare mani daite iyóre baki accíl de bútore. Añctouwa family ítarare iyó bóle ítarare deadline di. Soledde September ibá 30 tarikor bútore tuáñra hámaká farattú neli zaiba goi. Ar noóile ítarare mari félaiyum, tari félaiyum, en hoi domki diye de bútore, buijjó né? Te añctouwa family ítarare iyó deadline di hotá hoi. Soledde September 30 tarikor bútore tuáñra fara sári zaiba goi. En hoiyóre Mog bagi ókkole ítarare de asé, hoiyé, order di ami pe goijjí en hoódde. Hotá buijjó né? Yar baade nicóttu lekér de Ruáinggar de asé zin, Ruáinggare zin duk der eriya, Ruáinggare zin de asé, ítara de asé Mog bagi ókkole duk der, hátiyaror bol dehái. Te in de asé duniyar uggúa diba luk ói asé, duniyar uggúa zennúa kanun asé, ítara ibare de asé mukammal bábe cúp gorédde, en hoiyóre de asé Nengen Dhakar, mani ítara insáf saádde, Nengen Dhakar maze de asé yián, Nengen Dhakar kanun de asé ítara báñgedde. Naingan Dhegattú iín soón sa, zanon sa, iínor insáf goron sa, endilla hoito sá deriya. Te Naingan Dhegare ki goittó tuáñra? Tuáñra ítarare Mogore support goijjíla yar age. Hás gorí Mongror Hárir manúic naraz no óiyo. Deikkó, bekkúne deikkó, aññí nize deikkí de yián hoóidde. Mani Mog bagire endilla bábe ítara support goijjíl, nizor cúddor báiyor dhoilla. Hé, Rohingyare ítara e cúddor bái buli no buzé. ARSA honnán mai asé, hé, hone tira fani diyé, híin foijjonto tuwai tuwai dehá diyé, ARSAre tuáñra dóngco gorá báiyo. Buijjó né? Aijja tuáñrar báiye tuáñrare ki goróssa? Te tala hoóidde bái, hé, e Mog iín, buijjó né, hás gorí Borma Arkanor Mog iín, ar ate hañsé yían maze hokkán decór maze asé de e Mog iín. Iín óilde Rohingyar bafdadar dinna ducmon. Tariki ducmon óilde íba óilde Mog. Borma no. Bormare ducmon banai diyé de ítara Moge. Buijjó né, yián fura Rohingya koumottú zanibar onsa. Nizor hókolla buli, nizottú moidanot lamiyóre, mari adde moriyóre hók yián luwa foribó de. Naingan Dhagaye gorí dile zodi ítarattú mariyóre loi diya foribó. Honodin order no manibó. Naingan Dhagar order honodin no manibó. Ar din ne court-ot, ICC court-ot, ICJ court-or maze 1000 moto mamala gorí fariba. Buijjó né? Ítara hoó loiyóre piya dibo de ítara, hé? Iín loiyóre honodin hók no dibo. Moge no dibo, Bormaye no dibo. Héçe hámaká Arkanor zomin yiáne kún magedde, kún magedde, lou magedde, buijjó né? Héçe Rohingyaye kún di, Rohingyaye hók loile to Rohingyattú kún diyóre luwa foribó. Naingan Dhagattú Rohingyare zodi hók loi za foredde óile, Naingan Dhagattú R2P ók, NATO ók, ar dase kula zamba Lungcuye council ók, mariyóre Arkanor zominot zai mariyóre Rohingyar hók loi diya foribó de. Yián honodin tara zaiyóre loi no dibo. Buijjó né? Tara zai mariyóre kún diyóre Rohingyalla buli honodin loi no dibo. Héçe tarar hono faida nai. Buzón né? Tóile Rohingyattú kún diyóre zomin yián luwa foribó de durot. E hotá gán fura furi Rohingya community-ttú buziyóre, Rohingya somajor maincóttu buziyóre, Allah Abdallah nobiye hoiyé de rastar uore aiyóre, Arkanor zominor maze Rohingyar fuainde juddo-jihad gorédde hókolla, ítarar fúañti mili zuli nizor hókolla buli juddo-jihad gorá foribó de yián sára, ére honodin hók no faiba. Ar din dinna court-ot, ICC court-ot, ICJ court-or maze 100 motto mamala gorí fariba duniyar kanun mozin. Faida ekkán óibo de. Honnán hoi fare na? Moge yó Rohingyare genocide gorí de yián dase duniyar muúntu tuli dóijje de, ítarar uore ekkán pressure foribó de duniyar torfóttu. Yián faida. Buzón né? Lekin hók loi di faribo de yián no. Rohingyar hók loi di faribo de buzáiyore, hé, añára haçedde, maredde, maguiye maredde, en hoiyore, honodin tara hók loi no dibo. Buijjó né? Yián ói no faribo, uán ói faribo de uá. Duniyar muúntu ítarare dag lagai di faijjó. Mujrim tara faijjó. Yián faida. Faida yián ekkán óibo de, hotá buijjó né? Lekin hók loite Rohingyattú óde óde Arkanor zominor maze zaiyóre kún diya foribó bazi ókkol. Arkanor zomine kún magedde. Buijjó né? Yián fura Rohingya community-ttú buziyóre, Allah Abdallah nobiye hoiyé de torikare aiyóre, Rohingyar fuain, Rohingyar bagor fuain, ziíne Arkanor zominor maze juddo-jihad gorér, ítarar fúañti letfe gorí Rohingyattú mariyóre hók luwa foribó de yián teica, yián óilde hók hotá. Allaye bekkúnore buziyóre hók kam goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.